Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрисем куккурус ытларах ҫитӗнтереҫҫӗ, теприсем судан курӑкӗн пахалӑхне ырлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫураки ирттереҫҫӗ. Халӗ ҫур процент ял ипотеки тата 2% ҫурӑ пӗчӗкленнӗ ҫӗнӗ йӗркепе усӑ курма пуҫланӑ та. Чиртен сыхланмалли йӗркене пӑхӑнса уяв умӗн кашни ветеран патне ҫитнӗ, Ҫӗнтерӳ кунӗпе асӑнмалӑх парнесем панӑ. Чӑваш Енре коронавируспа чирлисен йышӗ нумайланса пырать. Ку талӑкра ҫеҫ тата 68 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлекенсен йышӗ 1018 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 175-ӗн, вилнисен шучӗ улшӑнман, сакӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри 5128 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑнӑ. Паян ку йышра пин ытла ҫын, ҫурри ытла килте е обсерваторта, ыттисем сыватмӑшсенче кӑшӑллӑ вирусран сипленеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ҫул ҫитменнисем те пур, ҫирӗме яхӑн. Чирлекенсем валли республикӑра 609 койка-вырӑн хатӗрленӗ пулсан, вӗсенчен икҫӗрӗшӗ хальлӗхе пушӑ. Ку хисепсене кӑшӑллӑ вируспа кӗрешессипе тимлекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Районсемпе тишкерсен кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ Етӗрнере пысӑк. 78 ҫын усал вирус ҫаклатнӑ. Ҫакӑ республикӑри вӑтам кӑтартуран та пысӑк. Чирлисенчен 32-шне смартфон урлӑ пӑхса тӑраҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче вӗсенчен 26-шӗ йӗркене пӑснӑ, килтен тухса ҫӳренӗ. Чӑваш Енре икҫӗре яхӑн мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслеве тухнӑ пулсан, ҫак тапхӑрта Етӗрне районӗнче пӗр ушкӑн ҫеҫ ӗҫленӗ. Административлӑ йӗрке пӑснӑ пирки пӗр протокол та ҫук. Ак ҫырман. 150 ҫынна килте лармалли пирки ӑнлантарнӑ. Вӑрнар, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче мобильлӗ ушкӑнсем пуҫаруллӑрах иккен. Тӗслӗхрен, Куславккара канмалли кунсенче 12 ушкӑн ҫула тухнӑ. Вӗсем ултҫӗре яхӑн ҫынна чир хӑрушлӑхӗ пирки ӑнлантарнӑ. Унӑн ҫимӗҫӗ те пур. Районта чирлисен хисепӗ пӗчӗк. Чирлекенсем хӑйсене вирус лекнине пӗлсе тӑрсах урама тухса ҫӳресе ыттисене те ертме пулараҫҫӗ. Ҫакӑ вара чи хӑрушши. Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗччен чирлекенсен йышӗ 586 пулнӑ пулсан, канмалли кунсенче 950 ҫитнӗ. Пӗр эрнере вирус лекнисен хисепӗ 62% ӳснӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев йӗрке пӑсакансемпе ҫирӗпрех пулмаллине каларӗ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен нумай предприяти-организаци ӗҫлеме пуҫласси ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Ҫавна май автобуссем те ҫӳреме пуҫлӗҫ, анчах ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ҫеҫ. Водительсен те, ҫула тухакансен те маскӑсемпе пулмалла. Салонра лармалли вырӑнсен ҫуррине ҫеҫ тултармалла. Ҫакна ҫынпа ҫын хушши пысӑк пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Тепӗр саманта та палӑртса хӑвармалла. Кӑшӑллӑ вируспа нумаййӑн чирлекен Етӗрне тата Тӑвай районӗсене автобуссем ҫӳремӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов. Килте лармалли тапхӑрта 65 ҫултан аслӑрах тата хевтесӗр ҫынсене тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ятарласа хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ хутаҫӗсене кашни района ҫитернӗ. Хӑшӗ-пӗрисене валеҫсе пама та ӗлкӗрнӗ. Сывлӑх сунатӑп, Прасковья Викторовна. Эпир пӗрле проектӑн волонтерӗсем. Ватӑсене тата сывлӑх енчен хавшак ҫынсене пулӑшатпӑр. Тавтапуҫ. Не за что, не за что. Правительствӑна, Олег Николаев, наверное, тӑрӑшать. Тавтапуҫ сире. Прасковья Клементьева 42 ҫул Муркашри тӗп больницӑра вӑй хунӑ. Икӗ ачи ҫунат сарса йӑваран вӗҫсе тухса кайнӑ. Хисеплӗ ватӑ килте пӗчченех пурӑнать. Килте лармалли йӗркене пӑхӑнатӑп. Ҫул урлӑ ларакан лавккана та ҫӳреместӗп, пӗлтерет вӑл. Ҫынсем килте ларманни пӑшӑрхантарать ват ҫынна. Урам тӑрӑх утаҫҫӗ, ыталанаҫҫӗ, ал тытса сывлӑх сунаҫҫӗ. Тавтапуҫ ӗнтӗ, тавтапуҫ сире лайӑх тунӑшӑн, внимани тунӑшӑн. Пире яланах ҫапла пулӑшса пынӑшӑн. Халь те пулӑшаҫҫӗ пире пенсионерсен инвалид эп, инвалид второй группы. Ҫак самантаран йӗркеллӗ пӑхӑнса пырса тухса каясчӗ ҫӑмӑллӑнтарах кӑштах. Выҫӑ пулатех пуль тесе шутлатӑп. Хамӑртан килет нумай. Хутаҫсенче чи кирлӗ апат-ҫимӗҫ – ҫӑнӑх, маннӑ кӗрпи, макарон, тушенка, печени, конфет, сӗт. Килте ларма питӗ йывӑр. Ни магазина кайса ҫӳрейместпӗр. Ладно, волонтерсем пур. Питӗ пысӑк спасибо вӗсене. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пуҫлӑхне Олег Алексеевич Николаева тата питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Муркаш районӗнче 500 яхӑн ҫын пулӑшу кӗтет. Хальлӗхе 193-шне хутаҫсем ҫитнӗ. Ыттисем патне ҫывӑх вӑхӑтра ҫитмелле. Республика кӑларӑмвалли Алексей Зотиков, Валерия Дружинец, Юрий Марков. Ытти хыпарсем патне куҫар. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать ҫакна шута хурса. Ҫӗрпе ӗҫлекенсем кашни лайӑх кунпа усӑ курса акана вӑхӑтлӑ вӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ытти ҫулпа танлаштарсан кӑҫал ҫуракие иртерех пуҫӑнчӗҫ, анчах та ӑшӑ кунсем хыҫҫӑн икӗ-виҫӗ хут та юр ҫуса хуни ӗҫе тӑсса ячӗ. Лару-тӑрупа паллашма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев темиҫе района ҫитсе килчӗ. Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑхӑн уйӗсенче машин-трактор сасси татӑлмасть. Ӗҫлемелли пайтах-ха кунта. Ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2000 гектар ҫинче тӗш тырӑ, 500 гектар лаптӑкра куккурус акма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе 210 гектара ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Хуҫалӑхра вӑрлӑх, им-ҫам, техника ҫителӗклӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра та ҫураки ирттерме мӗн кирлине маларах саппасласа хунӑ. Районта туса илекен аш-какайран 85 процентне, сӗтрен 65 процентне шӑпах ҫак хуҫалӑхра хатӗрлеҫҫӗ. Сыснасем 2000 пуҫ таранах, шултра мӑйракаллӑ выльӑх 1800 пуҫ таранах, сӑвӑнакан ӗнесем вӑл шутран 600 ӗне ытларах. Ҫавӑнпа та ҫулталӑкра эпир иртнӗ ҫул 665 тонна аш-какай тунӑ тата 3760 тонна сӗт сунӑ. Ҫак ӗнесен шутне хӑпартас тесе эпир ҫӗнӗ ферма тума пуҫларӑмӑр. Вара халь ӗне шутне татах хӑпартас тетпӗр эпир, пӗтӗмпе пин пуҫ ытла ҫитермелле пирӗн. Ҫавӑнпа кӑҫал тата тепӗр вите 600 ӗне вырнаҫмалӑх тӑвасшӑн эпир. Ҫак витене ҫӗнӗ фермӑна тунӑ ҫӗрте эпир ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа Россельхозбанк урлӑ усӑ куртӑмӑр. Пӗтӗмпе 107 миллион эпир халь кредит илнӗ. Хамӑр укҫана та нумай усӑ куртӑмӑр. 600 пуҫ выльӑх валли ҫӗнӗ вите тума кӑҫал пуш уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Тимӗр пайӗсене пухса хунӑ, никӗсне хатӗрлеҫҫӗ. Первый сентябрь тӗлне эпир ҫакне хута ярасшӑн подрядчикпа. Подрядчик пирӗн Кам строить тӑвать сире? Хамӑр республикӑранах Кукесри МСО организацийӗ. Аккусене те пӗтӗмпех вӗсемпе турӑмӑр. Шанма пулать подрядчика тесе ҫавӑнпа такам та шӑнкӑравлать, такам та килсе ӗҫлесшӗн, но подрядчика улӑштармастпӑр терӗмӗр. Вӑрнар районӗнчи аш-какай комбиначӗ те республикӑри лайӑх пӗрлешӳсен йышне кӗрет. Кунта пин ытла гектар ҫинче ҫуракие ирттернӗ те. Хуҫалӑхра куккурус ӳстерессине мала кӑлараҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх апачӗ пек усӑ кураҫҫӗ ӑна. Хуҫалӑх ертӳҫи Николай Аливанов пӗлтернӗ тӑрӑх, куккурус хутӑштарнӑ ҫимӗҫе пула ӗнесем талӑкра килограмм ҫурӑ ӳт хушаҫҫӗ. Ҫакӑ сӑвӑма та витӗм кӳрет. Йӗпреҫ районӗнчи Хӗрлӗ партизан хуҫалӑхра вара судан курӑк уйне ҫулсерен ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ахальтен мар, вӑл лайӑх ӳсет. Ҫитменнине ӑна виҫӗ хутчен ҫулса илме пулать. Хуҫалӑхра акана ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех пуҫӑннӑ, анчах ҫине-ҫине юр ҫуни ӗҫе уксахлаттарать иккен. Ну, ӗҫсем кӑшт йывӑртарах каяҫҫӗ ҫак вӑрӑм пулнӑ ҫумӑрсем пирки. Ҫӗрсем питӗ тачка, кӗрсе лараҫҫӗ. Ну, йывӑррӑн пырать ҫураки пока. Ну, шанатпӑр, ҫанталӑк йӗркеленсе каять, ӗҫ майлашса каять. Вӑтамран эпир кунне 100 гектара яхӑн акатпӑр. Пӗтӗмӗшле илсен, вот тепӗр 800 гектар акмалли, тепӗр сакӑр кун хушшинче эпир ҫак ҫурхи ӗҫсене туса пӗтермелле тесе шутлатпӑр. Хуҫалӑхра 80 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ертӳҫӗне юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем ялалла килни савӑнтарать. Сирӗн хӑвӑр шухӑшпа мӗнле ҫамрӑксем мӗншӗн киле пуҫларӗҫ вообще колхоза? Хуҫалӑх юлашки вӑхӑтра зарплатӑна ӳстертӗмӗр. И зарплата, кстати? Паянхи кун 25 пин среднем. 25 пин. Среднем. Среднем. Ну, изем, ку районӗсем 50 пин. Она нам где ҫулталӑк. Да, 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 средняя. И тогда, наверное, уже ҫынсен Мускав йӑлӑхтарчӗ пуль те. Уже как-то ялах, ялах туртӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗпе тимлекенсене пулӑшма хыснара 3 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе ҫӗрпе ӗҫлекенсем 350 миллион тенкӗ ытла пулӑшу илнӗ те. Тӗревпе кам мӗнле усӑ курать? Ял хуҫалӑх техникине туянать, вӑрлӑх хатӗрлет тата ытти те. Пионер хуҫалӑхра иртнӗ ҫулсенче ҫине тӑрсах сухаламан ҫӗрсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Удобрени сапса пынӑран темиҫе ҫул ҫум курӑк ӳснӗ ҫӗр ҫинчен те пысӑк тухӑҫ илесшӗн. Хуҫалӑхра ҫӗнӗ йышши техникӑпа усӑ курни ӗҫе самай ҫӑмӑллатать иккен. Акӑ, сӑмахран, ку трактор вӑрлӑха акса пырать, ҫавӑнтах палӑртнӑ чухлӗ удобрени сапать. И ҫавӑрса мӗн чухлӗ кирлӗ хурса пырать туса. И а семенасем вон лерет ҫам пекех хураҫҫӗ. Хыҫра. И ӗнтӗ вӑл тырра хурать те, а удобрение ун айне 2 сантиметра айларах хурса пырать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫул ҫӳревпе кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Хуҫалӑхсенче ҫӗнӗ объектсем тӑвассипе, ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлессипе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Пирӗн ял хуҫалӑх отраслӗн пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫак пуласлӑхне аталантарас тесен пирӗн, паллах, ҫак питӗ пӗрлӗхлӗ бренда кӗртмелле ман шутпа пурнӑҫа. Мӗншӗн тесен паян куртӑмӑр тӗрлӗ енлӗ проектсем пур пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен. Ку пыл тӑвасси те, аш-какай продукци те тӑвасси те, сӗте сӗтрен тӗрлӗ енлӗ продукци тӑвассипе те. Ҫавӑнпа та енчен те эпир ҫак продукцине йӗркеллӗ туса пыма пултарсассӑн ҫак продукцине тӗрлӗ енлӗ вот ытти регионсенче рыноксене кӑларма пултарсассӑн пӗрлӗхлӗ брендпа, ман шутпа, эпир пӗрремӗш нумайрах тупӑш илме пултаратпӑр, иккӗмӗш президент каланӑ тӑрӑх ҫак Раҫҫей Федерацийӗн симӗс брендне пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев. Ял ипотеки ҫур процент таран чакнӑ, маларах вӑл 3 процентчӗ. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗ вӑя кӗчӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра ӗҫлекен Елена Галич пӗрремӗш усӑ курчӗ. Елена Галич Раҫҫее ултӑ ҫул каялла Украинӑран килнӗ. 2019 ҫулхи пуш уйӑхӗнчен Коминтерн хуҫалӑхра вӑй хурать. Иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче Галичсем ҫурт туяннӑ. Пӗрремӗш пайне тӳлеме Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова пулӑшнӑ. Елена Галич кивҫен укҫана Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗнчен 3 процентпа илнӗ. Олег Николаев хушӑвӗ вӑя кӗнӗрен вӗсен кредичӗ ҫур процентпа ҫеҫ пулӗ. Ыттине республика хыснинчен саплаштарӗҫ. Елена Галич малалли пурнӑҫне ялта кӑна курать. Кунта ӗҫ условийӗсем те, шалу та тивӗҫтерет-мӗн. Олег Николаев ялта тӗпленме шутлакансене пӗтӗм майсем туса панине палӑртрӗ. Вот мана хама савӑнтарать, вот ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ял хуҫалӑх ипотекине питӗ хастаррӑн илни. Вот паян эпир пӗрремӗш сертификат патӑмӑр Хӗрлӗ Чутай районӗнчи комитет хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ӗҫчене. Вот вӑл пӗрремӗш ҫак ипотекӑна илет, иккӗмӗш пирӗн республика бюджетӗнчен ҫак ипотекӑна пӗчӗклетме пултарать, мӗншӗн тесен вӑл ял хуҫалӑхӗнче пурӑнать, ӗҫлет кӑна мар, тата ялта пурӑнать, унта ҫурт-йӗр илсе малалла пурӑнма палӑртать. Аса илтеретпӗр, ҫӑмӑллӑх ял ипотекине ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем кӑна мар, социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем те, нумай ачаллӑ ҫемьесем те илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлакан ӗҫсем пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Социаллӑ объектсем ҫӗклессипе тата вӗсене тӗпрен юсассипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене тишкерчӗҫ унта. 2020 ҫулта адреслӑ инвестици программине пурнӑҫлама калӑпӑшлӑ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. 14 ача сачӗ, 17 спорт объекчӗ, медицина учрежденийӗсем, шыв, газ, Тасату сооруженийӗсем хута ярӗҫ. Пӗтӗмпе 75 объект ҫӗнӗрен тума, хӑшӗ-пӗрне вара тӗпрен юсама палӑртнӑ, пӗлтерчӗҫ ӗҫлӗ ларура. Адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫа кӗртекен объектсенчен пысӑк пайӗ планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Анчах хӑшӗ-пӗри графикран юлса пырать. Кунта коронавирус инфекцийӗ сарӑлни те ура хурать тата ытти сӑлтавсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ларура спорт объекчӗсемпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсене палӑртрӗҫ. Проектпа смета тӗрӗслев экспертизине хальлӗхе ҫичӗ объект тухман. Мечӗк чуптарма, хоккейла выляма, тренажерсемпе ӳт-пӗве ҫирӗплетме, ӑмӑртусем ирттерме май паракан объектсем халӑх пурнӑҫне те витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакна тӗпе хурса кӑҫал Чӑваш Енри районсенче сакӑр футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Анчах та паянхи куна Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче вырнаҫнӑ объектсен проекчӗсем тӗрӗслев витӗр тухман. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал хӑпартма пуҫламалли сакӑр ача-пӑча пахчи тӗлӗшӗпе те ҫак ҫитменлӗх. Вӗсен шутӗнче Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенчи тата тӗп хулари тӑватӑ объект. Калӑпӑр, Лента микрорайонта пурӑнакансем тахҫантанпах садик уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула кунти ӗҫсем пуҫланман. Лента микрорайон ҫӗнӗ ҫуртсемпе пуянланса та капмарланса пырать. Кунта пурӑнакан ҫамрӑк ҫемьесене, паллах, ача-пӑча пахчи кирлӗ. Анчах та вӑл хальлӗхе кунта ҫук. Ҫитес вӑхӑтра ҫак социаллӑ объекта кунта хӑпартма тӗллев лартаҫҫӗ. Анчах та паянхи куна тӗрлӗ чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш чӑрмав – ҫакӑнта автомагистральлӗ ҫул вырнаҫни. Иккӗмӗш чӑрмав вара ытти ҫӗр лаптӑкӗнче вырӑн ҫителӗксӗрри. Паян правительство ҫуртӗнче шӑпах та ҫак ыйтӑва татса парас ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Вӑл еплерех татӑлассине вара вӑхӑт ҫеҫ кӑтартӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Лента микрорайонти социаллӑ объектпа ҫыхӑннӑ ятарлӑ канашлу иртӗ. Унта ҫитменлӗхсемпе чӑрмавсене татса пама тӑрӑшӗҫ. Ман виҫ ача. Аслисем шкула каяҫҫӗ. Кӗҫӗнни кӑҫал садика каймалла. Пирӗн микрорайонта садик уҫӑласса шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов, Юрий Марков. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн мирлӗ те тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ ветерансене патшалӑх шучӗпе ҫулленех асӑнмалӑх парнесем параҫҫӗ. Юбилейлӑ ҫулта Аслӑ Ҫӗнтерӗве вӗсем килӗсенче кӗтсе илеҫҫӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсен речӗ, шел пулин те, ҫулсерен сайраланса пырать. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 491 фронтра пулнӑ ҫӗнтерӳҫӗ пурӑнать. Мирлӗ пурнӑҫ парнелекенсене пӗрле пуҫтарӑнса чыслӗҫ-ха. Хальлӗхе тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав туса республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе асӑнмалӑх парнесем валеҫсе параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑ ветеранӗсене 25 пиншер тенкӗ пама йышӑннӑ. Мӗнпур хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем кашни ветеран патне килне ҫитсе килеҫҫӗ. Паян пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ эстафета вӗҫленет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ тӑрӑх Оренбург облаҫӗ ӳкернӗ клиппа паллашаҫҫӗ. Ача чухне асанне ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче парад хыҫҫӑн пысӑк сӗтел хатӗрлетчӗ. Пурте пуҫтарӑнсан мана пукан ҫине тӑратса Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра юрлама ыйтатчӗ, аса илет Оренбургри патшалӑх вырӑс хорӗн солисчӗ Владимир Решетков. Юрра хам ӗмӗрте миҫе хутчен юрланине шутласа та кӑлараймӑп, анчах кашнинче пысӑк пӑлханупа тата хавхаланупа палӑртать юрӑҫ. Икӗ эрне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем пӗр-пӗринчен эстафетӑна куҫарса ҫак паллӑ юрра юрларӗҫ. Пушкӑртла, тутарла, мӑкшӑлла, чӑвашла тата вырӑсла янӑрарӗ вӑл. Кашни регионтах чи паллӑ ансамбльсем, филармонисемпе хорсен солисчӗсем хутшӑнчӗҫ проекта. Ыран вара ҫак юрра пӗтӗм ҫӗршыв юрлӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче эфира пӗрлехи клип тухӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне наци телекуравӗ те ятарлӑ кӑларӑмсем хатӗрлерӗ. Ытти ҫулсенче эпир Шупашкарта иртекен ҫар парадне, асӑну палӑксем тата сӳнми вучах умӗнче вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтаксене пуҫ тайнине тӳрӗ эфирта кӑлараканччӗ. Кӑҫалхи ӗҫ-пуҫ йӗрки вара урӑхларах. Пысӑк ушкӑна пуҫтарӑнса уяв тума юраманнине пурте аван пӗлеҫҫӗ. Анчах Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗн халӑхшӑн калама ҫук хаклӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа уяв саманчӗсем пулаҫҫех. Хӑшӗ-пӗри интернет уҫлӑхӗнче иртет, теприсене пӗчӗк йышпа куҫа-куҫӑн тума палӑртнӑ. Вӗсем ҫинчен эпир сире ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗсенче каласа кӑтартӑпӑр. Уяв концерчӗ те пулатех. Хальхинче эпир ӑна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсемпе пӗрле хатӗрлерӗмӗр. Сцена ҫинче чи ӑста юрӑҫсемпе ташӑҫсем. Куракансен залӗ вара пуш-пушах. Анчах артистсем пурпӗрех пӗтӗм чунне парса шӑрантараҫҫӗ куҫҫуль витӗр сӑрхӑнса тухакан юрӑ сӑмахӗсене. Тӑван ҫӗршыв сана юратнӑ, ӳссе ҫитсен яшши пулсан, хӗр саншӑн ҫеҫ пек ҫухатмарӑм, хам ятӑма таптанӑ-ши сан? Ҫӗнтерӳшӗн тав ятпа йӗркеленӗ уяв концертӗнче чӑваш тата вырӑс юрри-ташши. Чылайӑшӗ тахҫанах халӑх чунне кӗрсе ларнӑ. Наци телекуравӗ уяв кунӗнче вӗсене тепӗр хутчен курса итлесе киленме тата пӗрле юрлама сӗнет. Шӑматкун ирхи 10 сехетре пирӗн эфирта Ҫӗнтерӳшӗн тав. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп ҫывхарса килекен уяв ячӗпе.